opavavépe. Karai Aida, Aida, Carlos Ferreira, terekuára Adilana, terekuára Zulma, terekuarakuéra, angirũnguéra. Aguyjevete chemoirũ rehe ko árape. Mba'e guasuete chéve g̃uarã ko oike rehe Guarani ñe'ẽ rerekuapavẽme, terekuára moirũmbýva. Kóva peteĩ kerayvoty aréma añongatu va'ekue che pyti'ápe. Che mitãme mokõi ykuágui hay'u va'ekue ógape. Che sýgui castellano ñe'ẽ ha che rúgui katu ñane ñe'ẽ guarani. Heta arandukáma ahai Castilla ñe'ẽme ha ndacheresarái guaranígui, ndacheresaráiri guaranígui. Ahai avei aranduka ñane ñe'ẽ teetépe. Ko'ág̃a katu aheja ápe. Ko'ág̃a katu aheja ápe che ñe'ẽme'ẽ ahaivévo ñane ñe'ẽ guaraníme. Ñe'ẽpoty hetáma hi'a, ko'ýte oñemombarakávo, música pepópe ovevévo. Mombe'urã ha mombe'u yrusu katu oikotevẽ gueteri oñembopepo atãve. Mbovy gueteri ojehai mombe'urã puku ha upépe ipa'ũvaicha chéve amba'apo hag̃ua, péicha ikatúta ñamo'asõmbuku pe corpus oje'eha. Max Weinreich, karai arandu Letonia-pe heñoiva'ekue, ikatupyryetéva ñe'ẽ yiddish-pe, he'iva'ekue, Un idioma es un dialecto con un ejército detrás. Iporã jahesa'ỹijomi pe he'íva. Grecia, Roma, umi árabe ha británico-kuéra omosarambi iñe'ẽ opárupi oguerekohaguére tetã ñuvaha imbokáva, oguerekóre pe ejército, ajépa. Español-kuéra og̃uahẽ América-pe ha oñomoirũ kuñanguéra indígena ndive. Upéva omoheñói pe proceso ojeheróva mestizaje. Umi sy indígena ombohasa iñe'ẽ iñemoñarépe. Español-kuéra oguereko la ejército ha jepevemo upéicha ñane ñe'ẽ guarani ohasa ha og̃uahẽ ko ára kóva peve ñe'ẽ ojepuruvéva paraguayo apytéperã. Ivale ñane ñe'ẽ guarani, imbarete, oñemohendakuaa. Yma'imi guivéma lengua oficial-ma avei peteĩ Estado soberano-pe. Ndaha'éi vyresa upéva. Ñane ñe'ẽ guarani ojojuhu España ñe'ẽ ndive ha ojopuruka ñe'ẽngue ojupe. Upéva nda'ivaíri, oñeñangareko guive heko añetére, ipu ha ojejapo haguéicha. Péva hína umi características fonéticas ha morfosintácticas oje'eha. Péva ko hína pe ñe'ẽ kangue, ñe'ẽ ánga voi katu. Ko'ág̃a añe'ẽse peẽme peteĩ itajuku'i oguerekóva ñane tavarandu rehe. Upéva hína ñe'ẽnga. Pe lingũística yvyrarakã hérava paremiología ojetypeka upe kokue upévape. Paremiología ohesa'ỹijo umi refrán, proverbio, adagio ha sentencia rehe. Ñane, ñande, ñande ñambohéra ñe'ẽnga. Sumeriokuéra, siglo XIII Cristo mboyve, orekóma va'ekue umi ñe'ẽ itajuku'i, frase, refrán, proverbio, adagio, sentencia-kuéra. Jajuhu avei umi griego ha romano arandukápe. Antiguo Testaméntope katu jaguereko voi Libro de los Proverbios, Salomón rembiapokue. Nuevo Testaméntope avei ijaty. Pe literatura española-pe hetaiterei jajuhu, El Cantar del Mío Cid, La vida de Lazarillo de Tormes, La Celestina, umívape hyjúi ha ojajái. Pe Don Quijote de la Mancha-pe katu hysýi, manterei jajuhu, ko'ýte Sancho Panza jurúpe. Más vale pájaro en mano que cien volando. Quien mal anda, mal acaba. Tal palo, tal astilla. Quien siembra vientos, recoge tempestades. Dime con quién andas y te diré quién eres. Hetaiterei oguereko. Haimete voi peteĩ catálogo del refranero español pe mombe'u pyrusu Cervantes ohai va'ekue. Paréceme, Sancho, que no hay refrán que no sea verdadero, porque todos son sentencias sacadas de la experiencia, madre de las ciencias todas, he'i karai Cervantes, Alonso Quijano ojurúguive. Ha upéva añetete. Ñe'ẽnga ningo tembiasakue arandu ñemoñare. Los ñe'ẽnga son hijos de la experiencia. Mymbáicha ñe'ẽnga heñói, okakuaa, oma'ẽ, okorre, ñe'ẽnga oñemopyenda, oñemoambuekuaa, py'ỹi omonde ao pyahu. Ñe'ẽnga niko ñane idiosincrasia itandecha, ohechaukáva ñande rapicha remiandu, iñarandu. Pe refranero español ou avei Cristóbal Colón ygápe, ha ko'ápe oike ñane retãygua pepo guýpe, ñañemomba'e hese, ñamoambue, ñamohenda ha ñamoheñói ñe'ẽnga pyahu. Pe migración campo-ciudad oje'eha ogueru ijapýri ñe'ẽnga. Che ahendúva ñe'ẽnga opa hendápe, cancha, mercado, oficina, opa rupi jajuhu ñe'ẽnga. Ñe'ẽnga ha'e haguére ñande reko jahechaukaha. Oñeurganizáma avei ñe'ẽnga. Oĩmante va'erã peteĩ ñe'ẽnga ho'akaletéva oimeraẽva situación rehe. Sapy'areínte ipu ñe'ẽnga ha ombovevúi mba'epohýi, térã oporombo'e ha py'ỹi omoheñói puka. Opaichagua ñe'ẽnga jaguereko, oĩ umi oporombo'éva. Ani reñemoĩ jaguarete rapépe, cháke oñepyapẽ'õne nderehe. Aníke ndepya'e pochyrã. Karia'yete ha kate'ỹ iñe'ẽ. Pe ñane retãygua arandu ka'aty ojekuaa ñe'ẽngakuéragui, pedagógico, didáctico oje'éva. Nembo'e mba'éichapa reiko va'erã ko yvy apére. No son solo adornos del lenguaje, sino que transmiten conocimientos y son comparables con el sistema jurídico de las sociedades modernas, he'i Terekuára Domingo Aguilera. Nda'emo'ãi, nda'emo'ãi mba'eve ipyahúva ha'érõ Domingo karai aranduha, oguerekóva pe habilidad de taxonomista. Pe iñarandukápe ningo 3000 ñe'ẽnga ombyaty ha omohenda. Poapy ary omba'apo ohai hag̃ua pe aranduka. Jaguereko avei umi ñe'ẽnga ja'ekuaáva hesekuéra ha'eha fruto de la capacidad de observación de nuestra gente. Bombero pire ha pa'i contribución ndajahecháiva. Arriero tekorei maleta. Japoi he'i músico kaigue. Rubio ha burro ra'y imichĩme mante ijagrasiáva. Ndaikóiva la rubio. Plata ombyatýva ha gárgara ojapóva katuete omokõmante va'erã michĩmi. Ha pe oĩháicha ñe'ẽnga nembo'éva oĩ avei umi nembopukáva, ikachi'ãiva. Naentendevéima la oikóva ko'ápe he'i la vuelto ajeno ho'upa va'ekue. Tapekómandi peẽ he'i ikasõ remisoróva. Siquiera upéva he'i plata puruha. Ndaha'éi ajaposégui he'i je peluquero ne nambi pitĩva. Váiva he'i, ndarekói, ndarekói mi angelito resa ajopy hag̃ua he'i veloriohápe ojerrequería. Ne'ĩra aguerovia he'i mondaha oñemondárõ. Ajokáta che rye he'i cesáreape imembýtava. Pehechápa mba'éicha ombopotyjera umi mba'e ñanembopukáva, oguereko picardía, gracia, sutileza, chispa. El humor es un elemento constante en todos ellos, porque es un elemento para causar placer en los oyentes y al causar placer se asegura la rememoración de los conocimientos o enseñanzas cifrados en los ñe'ẽnga, que es su propósito esencial he'i ningo karai Domingo Aguilera. Upéichante avei jaguereko ñe'ẽnga ombojehe'aite voíva Castilla ñe'ẽ ha Cali ñe'ẽ guarani. Qué mala pata he'i hetyma yvyra kupi'íva. Señal divina he'i tupao kurusúre omoĩva'ekue itére antena. No está de más he'i hãijo'áva. Siento una amargura en el pecho he'i ináko omokõva'ekue. A la disparada, trapo aku rerahaháicha. El único que me queda bien he'i ijao ijao peteĩmíva. Algo es algo he'i júpe orremava'ekue. Jahecha mba'éichapa ona ojuehe castellano ha guarani. Oiko pe hibridación. Ojeikuaa porã upépe ñane ñande naturaleza bilingüe. La cultura guaraní y la hispánica se amalgaman, entran en contacto para dar como fruto esta suerte de centauro. Tauro lingũístico que es el ñe'ẽnga. Chemandu'a avei umi ñe'ẽnga oñemboharáiva fonética. Me desconciertan, he'i músico oñemosẽrõ orquesta-gui. Ambopúta kóva he'i Kaficha. Me siento muy abatido, he'i abatíre omba'apóva. Aikóko, he'i mbokaja vendeha. Mba'eichaitépa oipuru polisemia lo mitã. Ñe'ẽnga omombarete ñande rekotee. Secretaría de Políticas Lingüísticas ko ary oikétavape ojetypekáta ñe'ẽnga kokuépe. Añomongetáma Terekuára Arnaldo Casco ndive, Dirección General de Políticas Lingüísticas omoakãva. Ha'e ogueraháta pe jeporeka omoheñóitava jekuaa pyahu ha upéi ñambokuatiáta ñaguenohẽta arandukápe. Amboapu'átama háva ko che ñe'ẽ. Ñane retãygua oñekarama pe refranero español rehe ha ohetepyso, omongakuaa, omomba'e heta, onohẽ ipype, oñohẽ ipype huguy. Ñañemomba'e hese, ñambosa'y ñandete, ñamoinge ipype ñane arandu ka'aty. Ñe'ẽnga ningo ñanemba'éma, ñanemba'e, ñanemba'etéma, icédula paraguáyoma, ou opyta hag̃ua arapaha peve oikóta ñane ñe'ẽnga ñande apytépe. Che katu ko'a peve amahẽta ha japyta upéicha he'i ko'ãva ñuhãme. Aguyjevete. Oremoirũtaha guarani ñe'ẽkuaa. Ikatuha upéicharamo remba'apo mbarete ore apytépe ha ore ro'eháicha opa mba'e oĩva guarani ñe'ẽkuaapavẽme ndopytaporãiva térã ndojojáiva pe ñane remiandúre ápe jevy opa ndaitekotevẽi jakaguai ñane rapicháre ha mbeguekatúpe ñamokakuaa hag̃ua jahávo ñane rembiapo. Umi mba'e rojapo pe guarani rayhupa ha ore ro'e jepi tekotevẽ ñambohetave ani ñamboyvyve. Umi mba'e upéicharõ ne rembiapo rupive ápe oñe'ẽ jehechakuaa ha'éva hína nde ko'ág̃a ikatukuaáma ere moirũmbýva guarani megua ñande guarani ñe'ẽkuaapavẽ ha upépe péicharõ oñe'ẽ ndéve ko kuatia hatã Aguyjéta. Ko'ág̃a potyvõhára pavẽ, Zulma Trinidad, ko moĩta nde potyháre peteĩ jeguaka'i. Ko'ág̃a jeguaka'i Tereguá oñemoĩva Alfredo Padilla ndive Rosa Giles ha'e hína pe eikuaa hag̃ua akóinte nde eiha ore apytépe Terekuáraramo, oĩ ko'ápe Guarani Rerekuapavẽ, Academia de la Lengua Guarani. 18 quintales me